kena pan. Kena. Oh, udah ada jembatan ke situ toh, Pak? Seru, guys. Pantai air manis, guys. Ada orang surfing juga di sini toh. Tuh, ada love-lovean di situ tuh. Hai Ca. Hai Firza. Hello guys. Si hello dong. Hello guys. Ja, hello guys. Nia, hello guys. Mana sih? Hello guys. Kita mau nyebrang guys ke pulau naik motor ini guys. Ya Allah, habis semua dah tuh. Iya. Iya, baru dibikinnya nih. Cakep juga guys, di sini duduk-duduk nih. Inilah keindahan kampung kita guys. Pantai air manis Padang. Hah? Apa? Tewek-tewek guys. Nggak bisa ke pulau ya guys. Airnya gede ya guys. Lautnya ya naik air pasangnya naik guys. Emak atau kalau guys ah. Pantai air manis tuh. Love. Tinta. Bohong dia. Udah habis nih guys. Muter lagi guys. Firza, lihat ke atas guys. Si hello guys. Lagi gua habis guys.